Амобилтә еимадара «А-Мобаил» алотереиа ҳамҭа хада иҿыцӡоу азауад аҟынтә иааго автомашьына Hyundai Solaris абраҟа акәымшан аԥшаҳәаҿы игылоуп. Уи дҭатәоуп уажәы Леван Лагәлаа, иара иаҳзеиҭеиҳәоит амашьына закәу, аӡбахә маҷк. Ари зынӡа иҿыцу машьыноуп. 2016 шықәса инаркны иҭрыжьуа иалагеит. Сара уажәы азин сымаӡам амашьына сақәтәаны ацара, избанзар алотереиаҿ смиааиӡеит, аха алотереиаҿы аиааира зго амза 25 рзы илшоит дақәтәаны аҩныҟа ацара. Автомашьына Hyundai Solaris анаҩсгьы ари алотереиа ҳәа ақәырҭагӡаны хәы змоу аҳамҭақәа жәпакы риааира алшоит. Урҭ рыбжьара iPad, iPhone 7, аԥсшьара ацара, насгьы аҩны азхәарҭара злоу зыхәмаҷым аҳамҭақәа. 10 шықәса зегьы ашала А-Мобаил аҿы ари ус баша ахархәара змоу ажәақәа ракәӡам. Амобилтә еимадара А-Мобаил аҿы изықәныҟәо аԥҟара хадақәа иреиуоуп амаҵзура ахархәара зызуа ауаа иашала ахаҭабзиара ҳаракыла рымаҵ аура. Уи шьақәнарӷәӷәоит ауааԥсыра рҟынтә иара иамоу азҿлымҳара. А-Мобаил 10 шықәса ахыҵра азгәаҭара иадҳәалоу алотереиагьы убри азоуп гәцаракра замоу. Мчыбжьык ауп иҵуа иара хацыркуижьҭеи, аха абилеҭ згахьоу рхыԥхьаӡара есааира иазҳауеит. Иаԥсоу акы саиааир, заа исҳәоит аҭаацәара ду иалоу изыҳәа иаансыжьуа, ахаангьы смыхәмарц. Ауааԥсыра лассы-ласс абилеҭ ахәԥса иазҵаауеит, аха уи аахәара аҭахӡам. Дарбанзаалакгьы А-Мобаил зхы иазырхәо иномер ахь 500 мааҭ ҭеиҵароуп, урҭ аԥарақәа ахархәараз абонент изынхоит. Амаҵзура аҭыԥ аҟны аԥара ҭазҵо ахархәаҩцәа ртәылауаҩ шәҟәала рыхьӡ рыжәла хҩылаан асиа ианырҵоит, абилеҭ ахаҭагьы араҟа игылоу аурна иҭадыршәуеит. Аԥара зхыршәаауа алотереитә билеҭ азыҳәан акәӡам, аԥара иара абонент иҭел иҭеиҵоит, убри аԥарақәа иара иҿы иаанхоит. Алотереитә билеҭ уи ҳамҭа ҳасабла иоуеит, 500 мааҭ иара исчиот инҭеиҵалак ашьҭахь, иоуеит лшара аныҳәатә лотереиа ахалархәра, урҭ аԥарақәа, ишысҳәаз еиԥш, исчиот аҿы иаанхоит, нас ихы иаирхәар алшоит иара ишиҭаху. А-Мобаил дабонентымзар, урҭ азыҳәан ԥынгыла ыҟаӡам, ишысҳәаз еиԥш, раԥхьатәи азҵаара аҭак аҿы еиԥшгьы, абыржәгьы 500 мааҭ ахә ушәар, иуоуеит асим-карта, уи анаҩс ҳамҭас иуоуеит алотереитә билеҭ, убри абилеҭ ибзыманшәалахар, аиааира угоит алотереиаҿы. Арҭ абилеҭқәа хьчоуп, урҭ Аԥсны акәӡам иахьыҟарҵаз, зегь ашала ишымҩаԥысуаз гәыҩбара ҟамларц азы аиааира згаз ралхра мҩаԥысуеит иаартны. Абилеҭқәа риура ҟалоит ноиабр 21-нӡа, ноиабр 24 рзы еилкаахоит аԥхьахәтә ҳамҭақәа згаз. Хылаԥшра ду ыҟоуп, даара ахыԥхьаӡара рацәала рхы аладырхәхьеит. Иахьатәи амш азы 2000-ҩык иреиҳаны, иара Аԥсны иахьынӡанаӡааӡо ҳаофисқәа зехьынџьара имҩаԥысуеит. Изҭаху, иахьиҭаху, имоуп алшара днеины ихы алаирхәарц. Уажәшьҭа еилкаахеит аиааира зго абонентцәа ҳамҭақәа знапаҟынтә ироуагьы, уи Урыстәылантәи иааԥхьахо, еицырдыруа амҩаԥгаҩ Леонид Иакубович иакәхоит. Ключи от автомобиля! Адырраҭара телехәаԥшрала идырбахоит ноиабр 25 ауха А-Мобаил амшира аҽны. Елана Лашәриа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.